Amen. Senokwenza basisiqalo kodwa ngoku ebelini kuba impumelelo awuze bamba usikhwatha apha ecawa ebelini kodwa uthixo ke wana. Amen. Bayithoba le nkonzo yawuyibhale isibamba seyinyanga yomama lenyanga okay. Ndako bendimamela uqala ngolwesihlanu ndandiyiphethe kuba yinyanga yomama Amen. Nomsebenzi ulapha ngazana sinabantwana bakho yabona ke Mosi umuntu anziyazi mhlawumbe ngolozo lozwakala abantwana kayela becala umlungelo kayela becala tata. Amen. Akana abantwana bolatha yathi abantwana baba awufika abantwana ngaba tata kuba ngoku tata ukhona uyixa yedwa phaa ende athi nabo abantwana bam kodwa ufike ecabo tata akana ubetha abantwana. Amen. Ngoba ufike ecabo umzali wakhe injalo kwelicala eplabathini andazi ke kwabanye amazwe. Amen. Apho kukhathaliseki noba sisizulu kodwa ugqibile sinabantwana abamama bazeleyo bathethile ngawo sawuvakala isandi esikhulu sobuyeza badibana ngentloko bathi nathi uMkhosi sethu sizayibulisa kanjani. Amen. Ingeba bebenesigqibo soba uza xa ufika bakuthenge. Amen. Akukho nto bacinga bayiphazama nganyanzeleke bakunyobe xa ufika. Wonke umthetho bawunikezwe ngoomongameli uMkhonsi wena owunika oomongameli uMkhonsi bawubambile ngehlobo unikezwe sesithe baphazame khona abamfundisi ebalungisela wena bamhla wafika ubona noma. Amen. Ulapha ke ngoku babonile ngoku unika uthoba mawuthethe besimamele mhlawumbe yabakhona izinto oziqonda uba azingqamenanga neJerusalem ngoba Juda sibhanga nto ithi le nale yabo aye yalapha ekucacileyo into yoba abamama benze kakuhle phambi sobana. Amen. Ithi ke loo nto bamenze mhleke umongameli kuwe kaloku umzali uyenziwa mbi ngabantwana abhaqe abantu ebekade bembulisa bengambulisi njengaba umzali iyakwazi umzali angabuliswa ngabantu befana naye ngenxa yabantwana bakhe abazeleyo adibana abantu bevana nabo bephila nabo bedlula de abadlulisa abantu engazange waphazisana hayi abantwana. Amen. Uyakwazi ubone ebuswa ngabantu angabaqhelanga ngenxa yabantwana abone kukho abantu abamazi angazange athethe nabo besenjeji nagqitha kwenzeka kuhle abantwana abantu watsho abantu banomdlobo onuyise banomdlobo onabazali babantwana. Omama ke bavuyiswe into abangangabava into imposo kwizinto bebezenza basazayiphinda le nkonzo ndingekho phakathi kwabo bendikhona phakathi kwabo abafana ndingamadakhi xaqhiya. Amen. Siwasivuka sibusale nkonzo bendifuna bazokwazi ukunyakosisa beme bodwa ke ingabikho phakathi kwabo julitewu
Amen. Eyona nto siyifunayo omama ingasenazane nifonela. Singathi xa uchaza mama seBloemfontein ukuthi amama unenyango zikulu. Amen. Ubona mama seBloemfontein umbamba isandla umbuza impilo. Thathi inambafoni zakhe nazana. Xa seBloemfontein ube nomama bacingayo nolufuna bawubhekawuthi phone. Sikhanda into ezinjalo apho le nkonzo. Nekwala sikhale into yoba kube njalo. Abantu baseJerusalem bazi. Amen. Bangathi xa behlangene babe ngamahlelo ngamahlelo. Kubekho abadlula nje xa kwabanye. Kodwa bangabantu abanye. Asizibone lento ezinjalo. Imbamba sihlala into yoba nimane nidibana bomama nisenza ngolu hlobo nenze ngalo. Sifuna noba kumama owileyo niphume ngobungaka benu nisenziwa kumazi. Ngoba enye into umntu sithiwa kungaziwa. Sifuna nazana. Uthi awuvile uba kumama owileyo ungasenjwe. Athi ayixela uba ngumama ubani aziwe umntu wonke waseJerusalem yokumevela. Amen. Nisazana. Badibanisile ke abamama. Beqokelela ke kwiigranti zabo. Kwade kuloo ngqokelela yabo waphuma amakhulu 5 ebhuti. Uzawutolika kumama uGilasi ba. Ntoni amakhulu 5 ebhuti. Bathi mama Bishop abananto kodwa bathande into yoba ngoqomka uphume uphethe idrink. Olapha endlini ukwazi ufaka airtime. Ufone lezi ingamelo sikhokeleyo. Uzixelele uba usuka apha kulonyana akho. Uhambe kanje. Amen. Uthi wena ke bawo wakho xa uqophisa. Amen. Xa ithetha kuthi uthela ungunyana wakho. Xa ithetha nangoku uzabe bethe umzali wabo uyeza. Elikhehlekazi eli liyinxalenye yenkondlo zalapha qha umhleke intombi le ungaciba pha besencinci xa umjongile wabona nje isidudla wena uthi uba noba ngumntana. Amen. Into okudala lapha number 1 sikhwela kubo aba bantu. Amen. Sizalwa lapha kubo. Amen. Sibelekwa ngaba kule nkonzo engasazi noma singaze sibe sizaba ngabazalwana bamanyanya. Amen. Emane besicheza isoko esinejema. Amen. Ngasithunywa apha kubo sibesithethe kodwa ulanga ufika kwamama uSikhwana. Sikhwela lapha kubo. Amen. Umuntu omdala kakhulu lo qha umelele. And wayisebenza le nkonzo. Amen. Thetha ngayo apha sikhwaza kanti ufundisa ngayo. Wayeligosa elipheka kwelizwe lonke. Eligosakazi xa athi isiphika lesidlowu umthetho usathi xa wathi isiphika. Amen. Apha afike khona aqhubha isithuba. Uyika kakhulu omamongamelikazi abamkhokelele. Athi xa efike ngapha afike uyike noma umongameli basemuva. Afika beligqubisa ngasemuva. Egade umthetho wale nkonzo. Amen. Zinkondeka zale nkonzo. Imazisa ngabonke. Abantu abangaki ngase bazwe umuntu wonke. Bakukho abantu abangaki abakhona. Kalo sosicinga into abathina uzawuqala kuhambe bona uthi ubone nje usokwenze ngolo hlobo. Silungiselele baxa behambile. Inamba yonke ibasi. Sibone nje kungabe ngolo hlobo into. Amen. Kuba sesinethembele njalo sithi ngabo abawuqale umyeni wakhe lebenzisa ngayo ba uSikhwana. Endithi wasebenza le nkonzo. Eloqhabo lenza umnqa. Lapho babengozi yemoto. Yaqendela kanje imoto waphupha umntana wapha ekhaya efamily. Elaxhego lavuka lona. Lathandazela lamntana. Lamntana wavuka sefile. Lavuka lapha. Amen. Lo mntana usaphila nangoku apha badala. Wendile ngokwendele ngapha enqalesa. Ungumfazi. Uyithetha nangoku. Wayezimisela ukhonzela number 1 qha kokwabo kunkonzo yapha kokwabo.
and ke ukhutsho lenkonzo kokwabo zakuvunywa ngabazali bakhe ufuna ulandela lenkonzo encedo lexhego lakhe selingasekho amen ngabantu endithanda ukuthi into zabo ndizivelele ke xa uzabohlukwana anamazwi amaninji apha number 1 uyena umama Umkhosi uba le number 1 neyithanda amen uba le number 1 neyithanda umuntu lento anesigqibo enhlizweni yakhe abulise eXhosa ajobe into yoba xa ifika ekhayeni izinto zizaba njani xa ndithetha le number 1 yaphilisa ningayazi lisuka phi amen kanihlonipheke ngoba samagunyeni badale into bamkho inumber 1 aba phaa phambili baxakeke ile nkonzo yasenumber 1 akazuhlathwa lithi mama bishop akwesitulo uzasuka ngoku nabo mama bazibonakalisile otata yona inkokhelikazi yethu ithini wanthethi into akomntu unyanzelwayo kodwa umuntu ngento ayivayo kuye enhliziyweni ngenkokheli yakhe makavela apha ngaphambili aphoste into okoziyiphosa amen kodwa ba akukho nto azayiphosa yeke omadima akhodwa theko wakho nangale
Omama bomo ameli uPeter phambi koba thethe umama ozofundisa niyothi cabasa ukuthathisa kodwa ke ngifuna ukwazisa into bane ingqokelela yenu eninzileyo yenze mali iyonke kuba kubekho umzalwane oyenze ngefoni owenze imali ngefoni wenza 1.5 uchana abakhupha imali abantu baqhubeka was that to my iyonke ke ngoku lo mali yenza 3,236 amen ngoku ke sakwenje njengaka wayinikwa ke ngoba umongameli ukugqiba kothetha ukaba umongameli kodwa ngezela kumama begqiba kothetha unikwa umongameli uBishop umongameli uBishop umongameli Amen. Ngifundise inkulu zonke ngokulandelana kwazo ingamoshanga ixesha. Incwadi ebendizayifunda njengoba umama bethi size ngebreak. Magalata chapter 5. Yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wasikhululelayo kuyo. Nize ningabuyi nibanjwe yidokwe yobukhoboka njengokuba uDavida esazi amandla kaThixo ukuthi wambekaphi bangabanjwe yidokwe yobukhoboka wathi intonga yakho nomsimlelo wakho ziyandithuthuzela ukubone umuntu omdala xa ephethe intonga ngoba uthembele kuyo yiyo emphamanda ukuthi makaphakame intonga yakhe nomsimlelo noKristu Yesu kuye intonga yethu nomsimelelo wethu singalahlekiswa ngoKristu. Amen. Amen. Athaba iculu. Amen. Ukhawuleza ke bakuthi. Mameleni ngokukhawuleza ixesha awukosaka abakala ulukana ngingathi uThixo ngasigcina ikalo muthiwaka uluka uthi amadoda amabini bebese Emmaus abo bantu bababili bale baya amawu bembomba bale babuwa into evele eJerusalem kanti ehlayile eJerusalem bengamboni uYesu basabona umuthina abatsamanile abasondele Emmaus abatamela amawu uYesu usifelisa kubo Yesu uyithayisa ho uthi madoda ngoba banina ikhathazekile ikhathazekile na intoni kangaka ikhathazekile bathi nguwe nje ongayaziyo na evele eJerusalem wena vela yasathi into ehlayile eJerusalem bahamba naye endleleni batsamali yena thile ababonto bangoku basondela apha baya khona Emmaus ababona batamela ngoba yantini bathi Nkosi phambukela nathi ekhaya wena bapuela lokona sibakeni ngenxa yokuthi sekufile ubani uselibusiwe uYesu uhlala nabo etafuleni Yesu ulale wanatafule wokugqiba ukubafundisa etya nabo hayi yale wala kata bahuta yabe uyatshona yaba wanyamela haleluya nali lizwe linibetha yabe uyanyamalala uYesu yaba wanyamela abafundi bakhe bathi bake bahuta utheni besingana intshiseyo ngexesha bekhona wani mina ngesinale chisewa kaha kuhona umongameli amen usade bakamela umamongameli umema monkameli ufundisi ahuti umamfundisi umamuhuti mavangeli amfankheli umamvangeli umamfankheli utheni singana ntshiseyo ubani ngesina chisewa ngexesha besinayo nako yonke ngenali yena nanku umabhishophu wethu yena mmema bishop wako ndithanda into yokubana ngata hoba
ikomiti ye-branch masimkhasi. komiti talibo kanjalo ngotsiyeseni. Otata nomama kakhulu omama. Haholo bomme, botata le bomme, haholo bomme. Ngimangale la kulo mama bachasa abanye omama. Ke makalo ha bomme ba bang ba tshetsa bomme ba bang. Baphanga mlezwe liyeso uthi intombi zaseJerusalem. Obe ba hwetsa ba Jerusalem. Khaleleni kunye nabantwana benu. La ndola le bana ba lona. Omama bayachasana. Bomme ba ya tshetsa. Akuna izinto Ha ona le okanto bana umama uva kabuhlungu kuzo. bomme utlwa bohloko ha ga dintho tse. Baya kuye bambuze mama ukhathazwa yintoni. Ba ya ho ya la mmekeng bothata. Haleluya. Amen. Ndithanda utata umongameli umboni. Ngibatanda ke ukameli mboni. Njengoba ndithetha nje sizocela indlela bakuthi. Hayi uyatshela ke toko patsila. Cha besingafuni nathi ukunyamala njengoYesu. Neke sa batle ho nyamela jwale ka mogala je. Singabegazi nenyama. Hobane ngolaka batho ba nama le mahadi. Bazosifuna Batho ba batla batho bane. ngathi singamagwala. Ke ka ke ka makwala. Inkonzo yethu. Tjeka ja bomme. Inkonzo yethu. Ke tjeka ja o. Inkonzo yakumtsha. Ya ha mocha. Sidle ngayo le number 1. Ha re ithaka ikutlweng ka number 1. Ndike ndithethe la mazwi ba umongameli Ke re ke bue mantswana ntate mokamedi. phaye ebranchini. Bane bo bencheng. Ndithi mna ndamkelwa ngumama Ke ke nna ke le ka amelwa ke mme. ngo-1975. Ka 1975. Meje mina smart. Exhaswe ngumampondwana. Asiyeditswe ke bomme ba mokamedi mpondwa. Abotya. Bomme ba mokamedi Exhaswe mpondwa. ngoomama abaninji abadala sebele Asiyeditswe ke bomme ba baholo ba se ba bemfake ngobela. phakathi. UMasimaye besebenza nomongameli bakhe. Una sebenza le bakamedi ba hae. Utata ubotya nguye umntu ebephethiswazi uyayazi. Untate boja kela motho ana tsheditse meje mina smart. UMasimaye ebexhaswe ngoomongameli ukuba uputsana. Untate mokamedi potsa. Untate mokamedi boja. Baninji ke Abangata. abanye sebelele. Ba ma se ba ngobela. Masimxhaseni nathi umama. Ha ka mo tsheditse mme wa ngona. Laa nto ndiyime ngenyawo ndithi Ke ka ho ke emeng ka number maoto. 1 yethu. Number 1 ke a ona. Singayibuyeleni nje. Ke se ka sheba sala tjena. Masijongeni into yokubana Ha ka shebeng. sihamba njani. Re tsamaya jwang. Masikahlale embuthweni wabagqili. Ke ka dula mane. Masingeni ezindleleni zabenzi zono. Ba etsang so. Ngokuba sibiswe ngelizwi. Ke bitsitse ka lentswe. Zininji izinto Di ngata dintho. endithanda into yokubana E ke ratang. sive abathetha ngo-JT Smart. Utlwile ha ba bua ka T-Smart. Tata JT Smart ulele. Tate T-Smart o be. Cha sisesandleni zala mama umabhishophu. Go sale matsong a mme mabishop. Sisezandleni utata umongameli Go sale matsong a ntate mokamedi mpone. kunye nekomiti yabo. Le komiti ena ya bona. Ngoba bazayitshintsha la JT Smart. Ba tla change Cha T-Smart. kuhlalwa ngesimo Ha o dula ka sino. kulungiswe yona. No lokise dintho tsena. Cha thina singamanamba 1. Bona ka ma number 1. Xa ndithi into yokubana ndamkelwa ngumama Ha ke re kile ka amelwa ke mme. ngo-1975 khona apho 1975 wona mo ayiqala uqhekeka. ha e qalo wa wa. Yathathwa ukuba ukwatayile ezithabazi. O tate mokamedi kwata ila thabang. Bathi abana uphathwa ngumfazi. Ba ka ha bana o fuwa ke Thathwa ngoobawo uSwalani. ba tsamaya le Bathi ntate. abana uhamba nomfazi. Abana o tsamaya. Andixolela nxa ndithetha ukuba lilizwe babethe oomama ngalo mfazi. Ke ho ba o tla mo mme ka lebaka la lebitso la Ngenxa yokuthi mme. ngoku baphumile endleleni yekholo lakaThixo. Ba tswile tseleng ya modimo. Mna ndithi ndiyamkela ube nguye laphazi. Nna ke a mo se ke ena mme. uYesu naye uzalwe ngubani? O tletse ke mme. Kunangoku simxhasayo umama. Ke ka ho mme. Masiyikhuliseni number 1. Ha re ihudise nna ba. Siyayivuselela into yokuba Ha buyani re bakubo. tsoseletseng ba. Kwabantu abalahlelela yazi ikhaya liphi.
bahopola naye utata hayi sishiye ekhaya ngoba ntate masingafani indoda eceleni umntana eceleni Ngesikazana le bathatha into zakhe zonke uhamba ubethwa lilizwe athi ilizwe nxa limbetha wathi nizawuphakama ndibuyele ekhaya ale fane le moshapa ke ta kutla ke mala ho ntate masihlaleni ekhaya makristu ake dule ngayi ngiyambulela ubaba awumboni ya le wa ntate mo kame ni ukuba sibe notata okhulileyo ngobe le ntate ahulile phakathi kwethu ngakho amane sithi thina singomongameli abatsha bona ngaba uzabeli babatsha ntate ngone ngihuli imangele nxa fika ngefly eGauteng abona flight hayi mandizanga ngemondize ngentakhe ebhabhayo flight ile ya hayi ngiyayithanda inkosi waye gata jeke ya besinto yokubana kuthiwa ukuthi uthanda into ayithandayo ufele into ayithandayo ushwala ntwaye gata hayi ungaboni mna ndiwaqhawula basikile unganaya yena ukukhula yena uhulile cha ngiyayithanda inamba seteng waye gata jeke madulasi imadulasi yethu ukufika kwethu eGauteng awufika ka bendishumayela lo vangeli ngapha kine dishomala ya fanfrey ndithi siye eGauteng ngeke ya Gauteng nanjengoba ndize apha namhla izolo amathini lohlanu ngoba ngithile bona kana shiya mhlanga ukufa ebranchini yakho isile lifumana le hayi nomama okhulileyo ona le mme ahulile efanele into yokubana ndize apha njengobaba yoke kabona ke mpekisike ka mopata ke tle mona o ntate mo ka me abafundi dipone singaphaya ndinomongameli ya le mo ka me bazawenza lo msebenzi bataye ta mo sebenzi nandifike into yokubana ndihambe nomamusa fitlele mme mabisho mo se bajeni haleluya amen yiloo nto kubona into yokubana ndathi khubani ngomsebenzi ngcwabe nini ka hojile ka ke patani na ke tata ma le mme Apha. mabisho ke tle se bajeni amen amen ngokuke eGauteng le ke Gauteng uthi uba udulasa oke ba umongameli ukhuze ntate mo ka me dipone bendingayilindelanga le nto uyenzayo ajale le ndandifikanga ndigalelekile ngebhasitreni ngile ka kuba ba se siyayithanda le nkonzo ngata jeke halleluya Amen. ke ngathi uthixo angasiomelela ngaka modimo ka asiqinise siyakhe le number one hayi hayi jeke simxhase umama wethu bomama kama hayi mme Hallelujah. zikhona izinto apha endleni ufuna into sayihayi wala ziyanditsarha mara umkristu sithatha siphosele mva udilahlele ka morao ujonga phambili ushebenzile ngalo mazwi lawo uba umongameli nona manzi ntate mokamedi ndisini into yokuba ngoku sicela indlela ekopatsina ndiyosenga phaya iinkomo zakaKwanderberg ziyatshabilisa ngoku sizocela indlela ngaleke tokopatsina emani besithi amen konke ndiyikhile ndiyabulela ba umongameli yale wantate mokamedi wa yanyamela he amen
inkosi yakuvalwa cela izaziso mama bamkeza sisobe zazo singaculanga isasozonga masikhawuze sithetha abaqaba izaziso abona rhotshela kuba ukhohlwa izaziso kuvushile amen comprehensive eyona nkonzo yokugqibela le ebesinayo iplan ebesiyibona sesigamela haleluya ngoku sizabheka kwi-convention uqinisekile ke wonke umuntu le nto uyayazi ingakumbi ulutsha abanikazi bayo ndike ndibone ke naphaya egrupini bangena bephuma phaa egrupini ewe elola lo esiza nowakho umbono nendlela ukuthi ungenzeka ngayo amen ndifuna ke nenze njalo de nibe nento enimisayo naphambi koba kufike iintsuku zoba kuthiwe ubhekwe nice amen uthi koma kasikelele akukabikho nto itshintshileyo ndizawuthela nje loo nto ixesha liphela uba ngabe ixesha beninalo benzawuthela ndibeke ubhekela phambili ijani aleluya because eyona nto ibalulekileyo saluphikisana gqithi haleluya thethani into manixoxe into entiphumelele banimise le nto nigqibile leyo niphinde nixoxe nimise into nigqibile leyo haleluya ngamana kuthiwa nabe ngibona into ethile ungafi uba isiphumo saloo nto siphele sisithini haleluya ashithanga abantu abazawuthatha isigqibo haleluya oba yintoni nimele kukuyenza ngeconvention yelo haleluya because le nto yinto ekuni le igama lenkosi malibonke balithi masokhapha ibhola phaa menzawuthi nejoke apha awukhapha ijoke ndiyokhapha ibhola uthi kwamba kasikelele uba ngabaleka ngomhla amashumi amathathu igama lenkosi malibonke mhla amashumi amathathu lenyanga izayo amen igama lenkosi malibonke ndizawunika ithuba ke nomfundisi nofotyela ndiye ngamanyawo enayi amen phambi koba ufike elaa xesha loba inkosi yahambe bheke nayo sizaqale kuye mna ndewujonga uba akho zingonyama napha ufukhokho amen ya nokoba pha iqazaneni uba akukho zingonyama pha sizathatha inkosi yasenyamani nazinda kanti andibuya nayo haleluya uthi koma kasikelele ndifuna ukuthi ke masihlale ke sisemandleni sinjalo ixesha lincinci seliphele kakhulu sephele kakhulu bawo amen singaculi xa singazaziso ngoku makaphambili into lesaziso Amen. Amen. Akilibuwe. Ulele. Mali kula ufante. Hayi emangawu. Kama ka sinot. Vele kwesinot. Niki ateni. Uvike etsheni. Finali ukhulu ilungu khale. Nomupatile katabe kubuyali kwela khale. Sinoma kuyo gathi mfike sabe zivula ilitshe lakhe. Amen. Amen. Bora nasolo lo. Inkosi masikelele. Mani Belfante. Hayi Belfantini. Kali 10, kali 15. Nge-15. Finali musebenzi wandade mukuthi tayi. Sinomsebenzi okamfundisi ujayeli. Amen. Amen. Bora nasolo lo. Inkosi masikelele. Ngale omunye kwaze bahari. Omnye uyazeka. Kali 5. Nge-5. Ta November. Eka-November. Retakanqina.
hayi sizakwelitaka khona ukuthi masibelele iseblomfanteni abamongameli ukhuze transport i-transport i-550 yiyo efanele siyibhatale imolemo haholo baeso ibhesi banakwethu yona ibhetele kakhulu iyasisa iphinde iyasibuyisa siyabulela bakuthi nazo sinye silandelayo baeso lisinoto nesinoto siyasele esinotweni banakwethu siyacela siyacela esinotweni ke ndifikele kulo nyaka soyimamela sikelela khethwa apho entweni bakhona ningagqokizwa bothatha kuba ubunzima ukuthi abantu ababathi ukutsiba abafuna ukwazi mahlanu bamamela hayi ke uqoki bakuthanda kakuhle ndirhateti nakelishano hayi nanjime uqokile amen amen ibatlanisive ifuna inyaniso kuphela atikite usabe maubuka kanniti hayi vele mathetha ngenyaniso kanniti ndatekuse sikandiaa bawufuze zuzibetha zakulela bamongameli ukwena ndade mukasi nawe ndibuyendilisikambela futhi enyana mongameli yathi uqoki esinye isaziso le-24 kaSeptemba ule inyanga ezayo manganyawo ta manganyawo zuwa sabe sinephakamisa kamamonkanuka apha eSt Marks isikhalela ikonzo itoliko le-24 kaSeptemba hayi 24 kaSeptemba sinephakamisa kamama Mfundisi uNkanuka naliphamisa memangameli mhanuka apha eSt Marks eCofimvaba moto kwimvaba lo mfaneni iyafuleka yonke ibe khona kwimfaneni yabadala kaphela ibeteni tanginjani ukhona isikhona eshekelana uthumeka pha emnyango uzawukhupha ke ngoku abantu basedromfanteni xa bezawubheka phezulu pha bayona abamamelezi uthumeka iyakwenza njengoma eyi-1 ulule ke ngoku emnyango ubhekayo wabona nawufuna kumthika apha ke abe ndithabathatha iculo koze uluka kakuhle
ushaka ba azofumana ithuba haleluya intombi kaSikelelo bangcwele andama 1 eJerusalem saphuma ngoku sibuyele emakhaya kodwa ezintweni zonke akhona ibaluleke njengokuthi apha ebantwini enkosi sikoba kaSikelelo bobaba xa nizawuphuma abantu umongameli sithi inkosi egameni kamongameli batyeli sithi inkosi angamsola sithi inkosi kuni nonke uthixo makaSikelelo sithi inkosi nakwabaleleyo uthixo makaSikelelo ndifuna uthi inkosi nakuwe mongameli apha ebantwini ngoba abantu bazawuthi ke bathethayo bathi bavele enkonzweni nemboya haleluya inkonzo esikuyo nemboya yenziwe matyeli amen uthixo makaSikelelo yabona ke ufuneka izinto ezintle nezimbi zithethwa xa kwenziwe into entle futhi intlele into yenzileyo xa wenziwe into embi futhi imbikele into yenzileyo uthixo makaSikelelo ucela ingcali epheka ilwimi lenkomo ithintathinta uthixo makaSikelelo enkosi mvamatyeli ngosi wombisi abantu baseBloemfontein bazafika bathi bebalisa pha bathi singene etempileni ngasentli kubhethembethe haleluya yenziwe nguye uthixo makaSikelelo bazawuthi abantu imoto zethu kange zenzakaliswe zihlele eyadini ecaweni yenziwe nguye uthixo makabenati olayithi izibane kwamhlophe kasitala emnyameni yenziwe nguye satya ukudla sasamane sikuphindaphinda uthengwe nguye haleluya kasithenge nix haleluya funeka le nto siyithethe ngoku ukwenzela into yoba ngomso uhlala uyazi into yoba umntu kenze into entle siyancoma ukwenzela ngomso abazuphinde itempile yona hayi abantu bebengana abantu badlula phambi bengayazi kakuhle bebona becimba ngumveza manqu bebecimba nguveza nto beyibonayo begqitha phayitheni kodwa ngeveki enye wayiveza bayibona abantu uba yitempile uyabona ke ixesha uba belinintshi benzawubalisa enye into kuyathethwa ngomntu eqhamla ubomi bakutubu futhi uthethe nje kwabanye abantu kungaba mnandi ngoba kukho abantu abangayifuni loo nto enkosi komnye umntu amen basenephalathi bakhe babhika inqwela inyuka entabeni bayibhika yema bayibhika yema ngenxa yento yoba bafe into yoba ubani lo uzena lo mbono haleluya mandiyeke singabanjalo thina apha nkonzo singabanjalo sakwenzela into entle sithi enkosi nale mandiyeke inkosi kahle kulela nobawo bonke kulela nemvume ezilapha wonke umntu tofana othathe inxaxheba wazawuba lapha nalaa mama ebethetha apha izolo ndimbulela uthixo makaSikelelo laa mama ebezosibhinqa waqinga omama waqinga nootata haleluya uthixo makaSikelelo sondela undiyabulela kakhulu vuma inkomo yakho mama lwasukela vana ucango That's
sinalamakhandlela alapha amakhandlela enkokhelisi alapha kule tensini ngoba sibenze zenkokheli kodwa uvumelekile umuntu asondele kubomo xa elungisa ngoba ekhangishilo bakho umuntu omhlawumbe kumele ebefana ibona kule bheka suka kuyo ayondiveza kodwa abe eyazi uba uyathi ngethuba elifanelekileyo alibuyise izinto empilweni ivumelekile loo nto amen ivumelekile usenokwazi ukuthatha ikhandlela ubonisisi xa ubona inkokheli yabo le uzawubala kwenye idrophini okaditela ngalo aphinde akuyisikhandi bangeliswe bamamela into amaxesha ke afanelekileyo amen uba ucela bomboli masivale noba uzayimosha le awo futhi masivale futhi masivale woza zomkela ufrend okokuqala andikwazanga ngenxa ucinela ube umyalezo wakho kwamele uba umasifane belapho wangolesihlanu akadelelanga efike ngomgqibelo ningathi ngomsokane nenkonzo bethi masiphindise nathi masike ngomgqibelo ebebhutsho lapha ebhethile bendimisile ngisawe kade icinga ngoba abantu babalefike abangekhoyo abamele kuyazi loo nto bale bheli yakenye yebheli ebe kumele bayiqale inkonzo wasibeka ke isizathu soba ingaqali ngolesihlanu ebheli yakho yobhutshwa ngumhamento waseyona ophayikapha phansi kwakho umvulele tata aleke kuba umongameli uyobhutshwa nomhamente wakhe ebengcwaba nomhamente izolo ebesemlindini apho ngolesihlanu sisoke isizathu soba afike late izolo amen nomama ke apha nabo ndilungisela uba bangathi abantu babakhukonzo wafika yena ngela langa lokugqibela abantu bayathanda kuphindisa bathi naye xa enenkonzo masenze ngolo hlobo phela sibe kuyo nathi nebebheke kuyo xa kwathi kuba inkonzo le-national eyenziwe apha ayinokwazi ukumisela ngoba izaba nawo noomama bashumi kwanyanzeleka singamisi inkonzo siyiqhube laa msebenzi uyekele kuyo awenze kodwa ke ndabe ndisazi amen soba abe akekho ngelaa xesha ndizabe loo nto leyo siyazi sawuvala ke ngoku sinekomiti apha engunational enam noba uqali noba umongameli ucubule noba ungqoke emele uba sibe nesuku esimkasisazana ngalo sawuhlangana ngalo ikomiti kaba umongameli umbonile amen basifaka ke apho komitini yakhe ndayimvulela ke loo nto leyo xa kuthiwa kuzawusebenza kwekonzeni ndithanda loo nto amen ngahlani noba kade zibe hlanu iindawo zawusebenza fakulapha basenza lapha ekonzeni imandi kakhulu amen sinaloo nto ke phela sibe siza kukhumbela izinto esasigqibe ngazo sasinohlaziyo lobulungu esasisenze loo nto sizibe imali besidibana ngazo eso siqiniseke uba inoba umgushuzo mkhulu kwiisekethi zonke ezikhokelwa nguba umongameli umbonile sabe sishwangathela loo nto mntu ngamnye ke azame isondla emfundisini wakhe nabefundisi basondle kwingameli yabo ukwenza bangavaleleki ngaphandle ngoba ngelo langelo kuzabe kulungiswa kakuhle ngenkonzo amen saze asazi kakubobo ngameli umbonile sibangaphi kahle kahle kasisonke angamane esiqikelela amen siyavala ke ngoku apha iinkokheli zibheka phaa phezulu bonke abanye abantu sebelungiselela apha phandle xa kuvala inkonzo layo amen
iinkokheli zona zinyuka ziyaphaa phezulu ukuthi asafale ziphalaze uqala owoyika uphalaza nje yosuka dibane kwalina kodwa nginangalo lophalaza ngoba ninenoncene ubalekile yiyo kisizathu saloo ngoba sibona sesewusibhala le nkomo Thixo wethu umthethelelo xolo esilapha ngolesihlanu Thixo sakucela sathi banathi sivile kubukho bakho apha ekuhambeni kwamaxesha sivile ubukho bakho ebusuku siyohlukane siyakucela ke Thixo usheke nabazawusheka kule lali usheke nabazawusheka kulo mnquba uhambe nabazawuhamba Thixo ezindleleni bakhabe bathi abantu Thixo ngokuza kwabo kule ngqungquthela yabamama zithi izinto ebezixakile kube ngakho utshintsho ezimpilweni zabo bathi abanye xa begula uthe kuzeni kwabo kule ngqungquthela yabamama kube kungakho utshintsho khona ukuze bakwethembe sithembile ngomoya wenyaniso sihlale phambi kwelibandla lasenumber 1 ubenze omama balo bakwazi ummela inyaniso bakwazi ushumana le nkonzo ibheke phambili ubenze notata balo bakwazi ummela inyaniso bashumane le nkonzo ibheke phambili bopha abantwana benkonzo bakwazi uqeqesheka babonakale njengabantwana bekwara abanoyiphembelela inkonzo ngomso ipase uyawufikelela nalapho abantu besothi amen alwapho ufefele inkosi ngasele bekwenkosi lothathiso kuye amen bambeke imangobhula ihleke nabayindibane ngangosuka kubheke phaa ube uzophetha igadi yonke phofu ngabantu mkhulu umsebenzi oza kwenziwa nini bantwana bakamongameli umbonile apha abe ndihlaba ifolo mna ukwenzela into yoba ndithi xa ndinimele ngemva ndiqhuba ndiyazi uba nam ndiyakwazi ke ndiyibambe irhalapha amen xa uzawuqhuba abantu ngabasebenzisi funeka uqalise wena ubambe ngokwakho umhlakulo noba utshete izicithe ezithathu uthi agqiba uphose phantsi ukuthi manditshente lonke libanga solamba abantu bayikwazile uyakwazi uyibambe ifotshona bazongena emsebenzini yeyizanilo lidyasele